Ipfumeleni khakha n'wina swihluke swa ngungunyani. Mina tsatsa wani wa risimata mukhatyana wa mukhoma xa huma xi va rindzenze ro heta vanhu laveta ndzwalo. Ndzale mphambeni ka n'wina ku ta mi chumbutela hi xitlhokovetselo lexi ngo vavasati xizi, vavasati xizi, tinhenhakazi ta misava. Halala n'wi va swirhundzu halala dzirhamo yo dzela n'wina timpambu ta va ka Adamu. Hakunene mi tinghwazi xisi hi va ka mani. I mani a nga ta taka rixaka ri ku phampha ku kota leswi ke loko ku nga ri n'wina mabilomu ya misava. Mi ku tin'hweti ta kayekho swivavi ku ri swivavi mafedzula yo hlekuliwa no landzuliwa ko ku hlekuriwa no jekuriwa swi tinyike matimba hi n'wina. Kambe mi ku nata a ku tile xitaka ku vulaka matsalwa le bibeleni hi ya tswalana hi andzana. Kasi hi nga mi khensa yini ke? Mawaku n'wi va mpeka swidyondzeki, mawaku n'wi va mpeka tipresidente, hamo yo zela n'wi vo tswala madokodela, hi ri homu eka n'wina vo tswala tiphayiloto, hi ri ariya eka vamana va tinjiniyara, hami ho zela dza. Namuntlha i siku ro tlangela tinhenha ta Afrika lavo tumba hi milenge ku ya le Union Building lembe ra 1956. Va ya ku se swi ringene ta hina timfanelo a ta ha kandziyeriwi swivumbiwa swo tiva timhaka ta swona xemo. Loko wo thitha bokota wa thitha n'wansati kasi mi ri ka jikajikiwa hi mapasi la Afrika-Dzonga ke? Nada u xi tiva kahle wasati wena leswo endla swilo swi humelela phela. Lava swi tivaku va ku muti wo pfumala wasati hamute thu hi lama xihambani u hatla ku tikomba. Hasa havuwalawala xemo ku pfumaleka mulayi. N'wina vavanuna a hi khomeni kahle tinjombo leti hi ti wundla tanihi nchumu lowo hlawuleka ku fana na huku loko yi fukamela switiwana swa yona xemo. Phela a ku na nhloko yi nga ta yima yi ku tsiri ku nga ri na miri va ka hilo. Lomu tikerekeni nakona va hi khoma na phela va ka mani. Loko va nga ri kona hi ya muvumbu yi nga honjoko. Phela hi vona va waku va pfuka va khongela tindlu leti va ku xemo lava hina mufundhisi va nga ka va nga ringiwi hi swa misava hi ri kona wetatana. Hanywa vavasati va rhwale misava hi nhloko va ka hina. Vamatlhari a hi va amukeleni ka hi tshika ku va xanisa lava a hi ti-punching bags. Hi vona tilipsiti ta ku hi tisa kwa misaveni hi ta swi vona na hina vo. Hi nga tsemi ku xurha hi xungeta vutomi bya va ka Eva. Hi vona timbhuri ta misava, timbhuri ta ku baswa, tinyeleti leti vangamaka kusuka vuxeni bya vupeladyambu hi nkarhi wa mahlamba ndlopfu hi kulakusa. A ni rhandza vavasati hi vavasati.